Saluton al cio, jeni vu die vi dio, kai ci nocte mi simple nue volas clarigi kelkain aferoin de la hieraua filmeto, char nun ciam mi spectas gin mi simple volas vomi, char gi estes terura filmo, sed mi sentis che mi devas clarigi la situacion hieraua, kai nun mi volas clarigi tiun filmon. Do, nue mi nun studas ce universitato, sed mi ne vere studas, mi estas en programo kiu nomigas Covillo, do angle tio estas incubator. Kaj la ideo estas ke homoj ne de la universitato, sed ekster la universitato, kaj mi supozas ankaŭ de la universitato, partoprenas en programon por starigi novajn entreprenojn kaj tio plu. Do vi venas kun la ideoj, vi kreas teamon, kaj tiam vi ĉiuj kunlaboru en via teamo, kaj la Covillo. La programo mem donas al vi helpantojn kiuj estas spertuloj pri certaj aferoj en komercado, pri retkonstruado kaj tio plu. Ili simple provizas al vi la necesajn instruistojn kaj espereble je la fino de la programo tiam vi havos novan entreprenon funkciantan. Do mi simple partoprenas en tio ĉiun ĵaŭdon nun, kaj mi intencas tre baldaŭ komenci partopreni en kurso pri la ĉina lingvo, ĉar lastatempe mi tre vigle studis ĝin. Mi ne scias kial mi subite volas vigle studi ĝin, sed mi simple komencas. Do hodiaŭ mi studas kelkajn aferojn, do jen ĉi tiu papero. Kiel vi povas vidi, ĝi ne estas tiel interesa, kaj mi simple klarigas la diversajn lokojn por vi. Ĝi estas plano, mi supozas. Ĝi estas helpilo por plano. Do vi devas, se vi havas ideon por entrepreno, vi devas plenigi kelkajn kampojn, ne kelkajn, ĉiujn kampojn en ĉi tiu plano, en ĉi tiu skizo. Kaj se vi ne povas plenigi ĉiujn, tio signifas, ke via plano estas feka, kaj vi devas repensi ĝin. Do mi faris tion kun mia teamo por la unua ideo, kaj ŝajnas, ke ĝi ne tiom bone iris, sed hodiaŭ nokte mi kaj la teamo kune ni prilaboris novan ideon, kaj ĝi tre bone progresis, kaj mi nun sentas iom vigla pri la estonteco rilate tiun planon. Kaj la tria afero estas, ke morgaŭ ĉi tie en Sidnejo, ĉe la Esperanto-domo, estos nokto de Esperanto-kulturo. Do ni simple spektos Esperantajn filmojn, ne morgaŭ, sabate. Ah, fek, estas ĵaŭde. Ah, tio signifas, ke mi ankoraŭ devas labori dum tago. Do sabate mi partoprenas en nokto, kaj mi fakte organizas ĝin, de Esperanto-kulturo. Estos Esperantaj filmoj, muziko, pizzo, ne Esperanto pizzo, simple estos pizzo kun kolao kaj tiel plu. Kaj mi invitis multege da homoj al la evento, sed verŝajne malpli ol 10 venos, sed espereble kelkaj, kiuj ne estas esperantistoj, venos, kaj mi povos prezenti la kulturon, la historion, la ideon, idealojn de Esperanto al ili, kaj eble unu el ili volas fariĝi esperantisto. Sed samtempe mi volas inviti vin ĉiujn, se vi estas esperantisto en Sidnejo kaj vi ankoraŭ ne venis al Esperanto-evento, nun estas la tempo, jam estas la tempo. Jam estas la tempo. Mi ĵus provis uzi proverbon de la tre malnova Esperanto, sed tute fiaskis. Ignoru tion. Do, mi invitas vin al evento, simple venu, manĝu picon kun mi. Fakte, ne, mi tute fajfas, se vi povas ne paroli la lingvon, ne gravas, ne. Se via kapablo estas nenio, tute ne gravas, simple veni. Kaj se vi ne loĝas en Sidnejo kaj vi loĝas en alia lando, vi simple devas flugi. Do nun iru kaj aĉetu vian bileton, kaj mi atendas vidi vin tie. Kaj tio estas ĉio. Do se vi ŝatas ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi invitos vin al mia teamo. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, ĉar vere sen ili mi ne povas daŭrigi ĉi tiun kanalon. Ili estas la vivsango de ĉi tiu kanalo, kaj miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Andrew Timp, bonkora komencanto, Chris Perdue, Craig Robertson, GB Ante, www.finefine.ito, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Olivier, Ludisto, Margarita Kilpak, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.